Irup berembe jaq juan taoq mele irup. Mbe-mbe taoq mele irup indah. Leq atas gunung bau, leq bawaq gunung bau, leq atas tanaq bau, leq dalem tanaq bau luah. Mbe jaq juan taoq mele. Ya lontang gunung masih bau, bebas. Bebas. Laguq Nabi pesen malaikat Jibril, "Fa innaka mayitun." Laguq iling-iling, side senoq mayit, sekewale ndeqman tetalet. Iling-iling irup mesenoq mayit ie, bangke, laguq ndeqman tetukaq, ndeqman tetalet, ndeqman tekubur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, wa billah, wa la haula wa la quwwata illa billah. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihim ajma'in. Amma ba'du. Kepada kita semua yang hadir pada kesempatan ini, secara langsung ataupun tidak langsung, ngiring kita doakan guru kita, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Kamal Syekh Tahdi. Semoga beliau panjang umur, sehat-sehat walafiat, serta barokah dan bermanfaat hidup beliau, sisa umur beliau di dunia, serta selamat dunia dan akhirat. Begitu juga kepada keturunan-keturunan beliau. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Demikian juga kepada kita semua yang hadir pada kesempatan ini, tipaq uleq, tipaq dengan toaq tiang pelinggih masing-masing saq sampun ninggal dunia, leluhur-leluhur tiang pelinggih saq sampun ninggal dunia, insyaallah teican tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait tiang pelinggih yang masih hidup, sisa umur tiang pelinggih teican kebarokahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ican bahagia serta keturunan-keturunan tiang pelinggih adin jari bije jari saq soleh dait solehah. Demikian juga kepada orang yang sampun mewakafkan tanah buat masjid niki. Para pekerja-pekerja yang sudah meninggal dunia ataupun yang masih hidup diakui sebagai hamba Allah yang soleh dan solehah. Syai'un lillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eleq malem niki, eleq kelemaq niki. Tiang pelinggih teican mauq bedait, mauq bersilaturahim saq berikutnya. Eleq bulan Maulid saq laeq sampai bulan Maulid saq mangkin, tepercaya, tesaduq, teican masih irup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan eleq bulan Maulid dan bulan Maulid berikutnya dan seterusnya masih tiang pelinggih teican irup, sehat walafiat, sehingga tetap kita bisa merayakan perayaan Maulid Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang luar biasa kita temukan pada pagi hari ini. Mudah-mudahan membawa kebarokahan bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Yang kedua, selawat serta salam kepada Baginda Agung, Baginda Suci, Baginda Mulia, Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, selapuq saq hadir niki, yakin, tiang sangat yakin bahwa semua yang hadir ini insya Allah mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Mauq pertolongan Nabi Muhammad, teakui jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Maka sebab itu, para aparatur pemerintah desa, Bapak Kadus, RT dan RW, kepala desa dan seluruh perangkatnya, panitia penyelenggara Hari Besar Islam Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para alim, para ulama, para asatidz dan asatizah, ngiring bareng-bareng, sareng-sareng tiang pelinggih ucapang salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan salawat malaikat Jibril pada telu kali dengan ucapan sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para hadirin hadirat, jamaah laki bini, tua saiq dan seluruhnya yang tiang muliakan, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa kelemaq niki tiang pelinggih merayakan kelahiran Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Laguq tiang serep-serep, pedas-pedasan, lueqan dengan toaq kance kanak-kanak saq hadir. Bajang-bajang mule ndeq dengan bajang ete. Hah? Dedare-dedare ndeq ada penggita. Hah? Ya. Oh, araq doang leq te lapuq. Oh, mungkin dia langsung secara online nggih, ngaji nggih. Ya. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa lamun dengan ngerayaan tahun baru, tahun baru, tahun baru, rame atau ndeq? Saq paling geger, saq toaq atau saq bajang? Hebat memang. Memang bajang mangkin niki memang ya keren-keren. Alhamdulillah, untung masih menung nggih. Bareh Senggigi penoq terus. Pante-pante bih penoq. Lamun hari tatkala merayakan tahun baru. Bareh tatkala ngerayaan kelahiran masing-masing rame indah. Ngendeng kepeng, inaq amaq kah? Masya Allah, alhamdulillah. Tapi tatkala merayakan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bu nie pasti ya bedulung. Merayakan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan menolong tiang pelinggih saq jari umat. Keselamatan dunia dan keselamatan akhirat mbe pada lain itu. Subhanallah. Nah, tapi leq dese Bakan jaq insyaallah rata-rata milu laguq leq mudi-mudi jaga taoq. Kadang-kadang luah taoq, den semel ketile lalo kan. Apalagi lamun dengan lalo nyongkolang nggih. Saq paling rame dengan toaq atau bajang? Bajang. Lain. Hebat tu. Ha? Silaq ngiring jamaah lagi bini tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jika datang perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngiring bareng-bareng berkumpul, bareng-bareng kita semangat merayakan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun baru malik terus rayakan. Tahun baru Islam rayakan. Semuanya kita rayakan. Ndeq berat sebelah maksud tiang. Pas nyongkol jaq rame. Pas merayakan Maulid Nabi jaq kurang. Adil-adil maksud tiang. Ndeq tebalaq ngejaq. Tatkala tahun baru, perayaan tahun baru rame, baik tatkala perayaan Nabi Muhammad lebih rame, kedong menuntan te. Pedasan? Ndeq ne bebalaq lalo jok-jok te laguq adil-adil, jaq jari manusia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bahasa Nabi Muhammad, doa Nabi Muhammad, firman Allah. Ya Allah, ican kaji kami kesolahan dunia. Arti Nabi, dunia sugih silaq ngiring. Berpoya-poya eleq dunia silaq ngiring. Solah dunia silaq ngiring. Ndaraq tebalaq. Ha? Aden solah dunia, aden bagus eleq dunia, silaq ngiring. Piaq bale, sebeleq-beleq ndaq masalah, silaq ngiring. Laguq iling-iling, wa fil akhirati hasanah. Dunia maq, leq akhirat pun juga demikian. Adeq tesugih leq akhirat. Adeq temolah leq akhirat. Adeq teseneng leq akhirat. Adeq te berpoya-poya leq akhirat, berembe entan. Adeq tetep dunia solah, akhirat solah. Wa qina adzabannar. Terus, dendeq penyerakaq diriq te. Dendeq pesengsaraq diriq te. Sengsara dunia, sengsara akhirat. Neraka dunia, neraka akhirat. Pedasan. Pedasan. Ah, kedong meno inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itu, di dalam kesempatan niki inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang diutarakan oleh malaikat Jibril, Nabi basen, "Ish ma syi'ta." Irup ke. Basen. Berembe jaq juaq entan mele irup, irup. Berembe jaq entan mele. Tanaq karang teq kadu doang. Araq dengan Bakan tao piaq tanaq? Araq dengan Bakan tao piaq tanaq? Dengan Moyok Sakre masih ndeqn tao. Cuman tukang jual jaq lueq ceket. Jual tanaq, jual aiq, nggih. "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun," irup. Berembe jaq juaq entan mele irup, irup. Teican siq Allah, ni jalan tipaq surge, ni jalan tipaq nerake. Urusan tame surge, urusan tame nerake, silaq ngiring pilihan diriq masing-masing. Laguq jelas saq nentuang adalah Allah secara hakikat. Laguq secara syariat tiang pelinggih harus pilihan diriq sendiri masing-masing. Irup berembe jaq juaq entan mele irup, mbe-mbe taoq mele irup indah. Leq atas gunung bau, leq bawaq gunung bau, leq atas tanaq bau, leq dalem tanaq bau doang. Mbe jaq juaq entan mele. Ya, lontang gunung masih bau, bebas. Bebas. Laguq Nabi pesen malaikat Jibril, "Fa innaka mayyitun." Laguq iling-iling, side senoq mayit, sekewale ndeqman tetalet. Iling-iling irup mesenoq, Mayit tie bangke, laguq ndeqman tetukaq, ndeqman tetaleq, ndeqman tekubur. Artinya apa? Tatkala tame tipaq dalem kubur, inaq amaq semeton jari iling-iling. Macem laloq ruen awak manusie tame leq dalem kubur. Bebedait kance malaikat Mungkar kance Nakir, yaq tekembe? Ha? Yaq tekembe. Tame leq dalem kubur. Araq-araq 30 taun tekubur awak leq dalem kubur. Bongkar-bongkar kubur, kareng tolangan doang masih kemadiq. Bis jari ulet. Bis lebur, tekalor, tekaken isiq tanaq. Bu lemaq tatkala tebangkitang bu berembe? Subhanallah. Subhanallah. Iling-iling. Itu namanya mati syariat. Ye wah ruen manusie sembahyang, ibadah, zikir, ngaji, pahale doang boyaqan. Ie mun jari menonton manusie. Pedasan ni. Pedasan. Jadi tengaji, sembahyang, ibadah harus karena Allah. Dendeq karena surge, nenten karena surge, nenten karena pahale. Pahale niki, surge niki urusan Allah. Urusan tiang pelinggih adalah gawe solah-solah. Pedasan? Ya. Sai-sai sembahyang, bezikir, ngaji, lamun boyaq pahale doang perekengan kance neneq, tatkala tame tipaq dalem kubur lemaq lebur. Kesangkur. Iling-iling, fa innaka mayitun, iling-iling. Solah ruen irup leq bawaq dunie, laguq tatkala tame tipaq dalem kubur, belum tentu pade ruen maraq araq irup leq bawaq dunie. Belum tentu pade ruen awak tatkala tame tipaq dalem kubur, iling-iling. Basen malaikat Jibril, "Fa innaka mayitun," sengaq leq alam kubur niki adalah alam malaikat. Ha? Alam kubur ngeri. "Ma ra'aitu manzaran qat illa wal qabru afza'u minhu." Ndeq naraq pengengat, ndeq naraq penyerioq, ndeq naraq penggitaq saq paling lengi kecuali penyerioq penggitaq leq alam kubur. Solah pendait leq alam kubur, solah pendait tipaq alam-alam berikutnya. Bu sai yaq tulung tiang pelinggih? Salah satunya adalah syafaat baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, tatkala ada bulan Maulid datang, silaq ngiring pade maulid. Saq bini jauq puntiq petaeq tipaq masjid. Piaq renggi, piaq nasiq mulut, piaq nasiq kuning, ha? Piaq ciput, piaq peyek, petaeq. Untuk napi? Untuk orang-orang yang hadir mengikuti acara maulid. Bije jarin tiang pelinggih iraq pade taeq untuk membiasakan diri dari kecil, untuk membiasakan bahwa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dendeq pelit-pelit untuk mengadakan, untuk menyumbang, mensukseskan acara maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pedasan. Ha? Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kedua, ada saq dendeq lebur awak tiang pelinggih leq dalem kubur, solatlah harus karena Allah. Tatkala tiang pelinggih solat, apaq tiang pelinggih saq tesembahyangan? Iya, kayak mama. Apaq de saq tesolatin lamun side pade solat? Apaq pelinggih saq pelinggih solati tatkala pelinggih solat? Solati sembahyangin masjid atau sembahyangi pahale? Ha? Angkaq apaq side siq sembahyangan? Awak. Saq pertame awak. Saq tepiaqang korong batang? Saq tekaliang kubur? Saq tekoloq leq dalem korong batang? Tatkala sembahyang mayit, mbe to awak, leq julu atau leq mudi? Julun imam atau mudin imam? Apaq korong batang nu saq sembahyang mayit? Awak. Yang pun pertama adalah awak. Iling-iling solatlah karena Allah. Sengaq solat karena Allah, ye sembahyang senu adalah zikir awak, yaitu Allah. Coba iling. Tatkala awak nganjeng apa huruf? Alif. Tatkala awak ruku apa huruf? Lam. Tatkala sujud awak anu apa huruf? Lam kedua. Tatkala tokol awak anu apa huruf? Ha. Alif, lam, lam, ha. Apa nin awak tatkala sembahyang? Allah, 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 Allah. Yu nin awak lamun tatkala sembahyang. Ati solat karena Allah, awakmu sembahyang melafazkan huruf Allah. Allah. Karena sekali. Nganjeng nu huruf, ruku nu huruf, sujud nu huruf, lam, lam, lam dua kulit lam dengan lam. Tokol nu huruf ha. Apa ni terbaca? Allah. Tatkala awak sembahyang apa ni awak? Tatkala ati apa ni ati? Awak karena, ati karena, kedong meno. Pedasan. Ya ampun, lengkap. Inaq amaq semeton jadi yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Awak solat karena Allah, ati pun solat karena Allah. Sehingga tatkala dalam kubur aman awak senu, awak anu lemaq berzikir kena Allah, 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 Allah. Ati berzikir kena Allah, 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 Allah. Datang malaikat Mungkar Nakir, ya dengan zikir di dalam tulah kembali. Pedasan. Dong meno. Ndeq neman teketuan si malaikat Mungkar Nakir, awak selalu karena Allah. Atin beruni karena Allah. Sehingga malaikat pun din semal. Pedasan. Kedong meno. Buaq bot-abot pada sembahyang. Buq laq bareh terus tokol-tokol sembahyang. Lampaq-lampaq sembahyang. Engkah meno nggih kalimat perbaiki. Tokol-tokol ibadah, lampaq-lampaq ibadah. Ngaji-ngaji ibadah, sembahyang ibadah. Karena manusia tugasnya adalah ibadah. Ibadah niki lueq macem model. Lalo jok bangket ibadah, merariq sekeq ibadah, merariq due ibadah, senine telu ibadah, piaq bale ibadah, zikir masih ibadah. Ha, pedasan? Beduin tebije enges beng tuan guru, niki jari sebinian, ibadah ni. Dah serius ni. Ilaq munasah, no. Lalu kan gengsi-gengsi ibadah ni. Inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, perbaiki kalimatnya. Perbaiki kalimat. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, "Ish ma syi'ta fa innaka maitun." Irup berembe jantan model irup, silaq ngiring laguq fa innaka maitun. Side seno adalah mayit, sandeqman tetuker, sandeqman tetalet, laguq iling-iling tatkala tame tiba dalam kubur, niki jari masalah. Pedas nggih? Laguq tiang yakin, seluruh saq hadir niki tiang yakin bahwa tiang pelinggih akan selamet leq dunie alam kubur sampai akhirat. Amin ya rabbal. Yang jelas, dengan kelahiran Nabi Muhammad, dengan tiang pelinggih memperkuat sunnah-sunnah, dengan tiang pelinggih memperbanyak solawat kepada Rasulullah, tiang yakin pelinggih, tiang pelinggih akan selamet dunia dan selamet akhirat. Udah ndeq bae males-males ucap selawat, inaq amaq semeton selawat. Puruk-puruk sambil ngemeng. Puruk-puruk sambil piaq, apa aranne, kupi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Misal piaq kupi ni, misal, kan. Misal pelinggih piaq kupi niki, atau pakai selawat malaikat Jibril boleh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sambil pelinggih aduk-aduk niki. Ha? Telu kali paling lueq, sekali masih bau. Tindik jari suesuq ngone-ngone. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirata. Sekali. Ingat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas sirata. Tu intah. Nah, bu beng nginem semamu ni. Beng nginem anu ni, temu-temu ni. Contoh. Insya Allah demen entuk bale ente. Tetunah tindah. Pedas ni. Senggeger arane nur. Ndeq senggeger berangan jaq adeq sesolah angen. Demen nengat. Ande neq paeq rase kanduq tetep maiq rase. Ngono. Pedas kan? Nah. Oh, tumben ke berbeng-berbeng sama nono itu. Ini apa sebetulnya yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, laguq inget-inget nih, saq bajang-bajang kah muruk-muruk ah. Lebih sepuruk-puruk mana-mana beng beraya ne baraya sepalang-palang berangan laun kah. Mana kecuali mana pada milih merariq aja. Ini apa sebetulnya yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Irup keq leq dunie seni, berembe jaq juaq entan mele irup, laguq iling-iling yaq te pade mate ninggal dunie. Wah seni nama semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Bebaturan, ha, bekelompok, besemeton, bersaudara, bekumpul sai jaq juaq kance te mele bergengsi laq ngiring, iling-iling basen malaikat Jibril senu. Fa innaka mufariquhu, laguq suatu saat ie pade bepisah. Suatu saat pade bepisah, sesolah-solah entan te bergaul eleq baun dunie, iling-iling kah bae girang bukaq pade rahasie tipaq batur. Nani te solah. Laguq lemaq araq doang lemaq te bepisah. Betul atau betul? Waktu bareng pade bongkar rahasie. Begitu bekelin, bu, tebongkar rahasie. Mele ape ndeq? Dendeq. Maka oleh sebab itu, bergaul solah-solah, berapet maraq entan besemeton entan te bergaul, laguq masalah saq lengi ataupun lain sebagainya, berusahalah menjadi orang yang tidak membuka dan seterusnya. Pedas nggih? Lueq saq meno, batur laeq rapet, ngoneq-ngoneq, ie jari musuh. Betul atau betul? Laeq bemusuhan, nani jaq angkaq ni patoh laloq, macem-macem. Itulah kehidupan eleq baun dunie. Maka oleh sebab itu, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Bebaturan, besemeton, bekelompok, sai jaq juaq kancen te pade mele, laguq iling-iling suatu saat akan berpisah. Pedasan. Wah seni saq terakhir, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Gawe ape jaq juaq mele tegawe leq baun dunie niki, silaq ngiring dalaq balaq. Siaq terus, laguq iling-iling majziyun bi, araq resiko. Solah tegawe, solah tedait. Matiq te leq Allah, solah tedait. Matiq te leq Rasulullah, solah tedait. Lenge tegawe, lenge tedait. Itulah dia kalimat yang paling inti. Solah gawe, solah dait, lenge gawe, lenge dait. Selesai urusan, inaq amaq semeton jari yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh sebab itu, terus Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkah bae pudar, saq bajang-bajang, bije jari tiang pelinggih, lamun bau siliq, teh pade lampaq maulid. Ndaraq meno, sekali setahun ngarang maulid, angkaq pade abot, iraq pade dateng, nggih. Pesen niki tipaq dengan toaq tiang pelinggih, pokok saq sampun badaq, diniq cuek-cuek lalo indah dengan. Kadang-kadang dengan toaq cuek. Bim lain ni, kelalo jok aja. Awalnya aku kelalo maulid julu ah, cuek. Dekat mano, pokok saq sampun pelinggih iraq. Pokok saq sampun pelinggih ajak. untuk hadir bareng-bareng, baik saq kodeq maupun saq bajang. Pedas nggih, masih sekali setahun niki. Lamun irup lemaq malik, ujung-ujung lemaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie jari penentu keselamatan tiang pelinggih masing-masing. Pedasan? Ati tintah julu. Anu niki, nok lueq pikiran tiang niki di rumah. Kebetulan araq gawe niki. Insya Allah lain kesempatan, lain waktu kita berlama-lama dan kita sambung kembali. Mudah-mudahan tiang pelinggih saq hadir dan mengikuti acara niki secara langsung, secara tidak langsung, mudah-mudahan mauq syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syai'ul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi.